Бзыԥҭа ақыҭан ииз, уаҟа ашкол иалгаз Рудик Ҳагәышь ҳәоу еиқәшәарыла инхоз аҭаацәара ду аҿы изҳаит. Иара ԥсыуала дааӡан, игәырҵҟәыл бзиан, деилҟьан. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан. Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩны Питиус аиҳабыс дыҟан. Инапала акан арахә ааӡара, аԥсаса рацәа изанын. Иара убас аџьықәреи ауҭраҭыхи ааирыхуан. Аԥхьагылаҩ, ауаҩы изааигәаз, згәы былуаз, абас ргәалашәараҿы даанхеит Рудик Ҳагәышь ибзианы дыздыруаз. Иҟазара, иуаҩра, иҟәышра, иҵасра, иԥсуара, иааӡара, зегьы иааидукылозар, зегьы еидуҳәалозар, ари даара, даара зыхьӡ камшо, зыхьӡ мыӡо уаҩуп. Хабалагь даԥхьагылаҩын, хабалагь ауаҩы дизааигәан. Абри аҟәандара имоу зегьы иԥсы ҟьаны ажәлар ириҭараны дыҟазшәа убас Анцәа илеиҵеит абри ахаҵа иахьа инаскьаҳго. 1000-ҩык рҟынтәи иара иеиԥш аӡә диуеит ҳәа абас ззырҳәоз иҟаз иакәын, ҳамаҳәцәа иреиӷьу ҳәа абас дҳаԥхьаӡон. Ари игәыблыра, иуаҩра, иахьа џьбак диқәшәаны, уи ус иагьа деилахазаргьы доуишьҭырны дыҟаӡамызт, убри пату иқәымҵакәан, убраанӡа ауаҩра ду илан. Ари илшоз, изылшоз даара имаҷуп. Ашьха уҩеир уа дубон. Аполиаҿы унеир уа ашәарыцара ҳауа дубон, аԥсыӡ ахыркәа убра дыҟан, уамашәа ирбон, уара абри шәымаҳә, абриаҟара зегьы злоу, илзыршо ианырҳәалак, ҳаргьы ҳгәы иаахәон. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, иԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит Рудик Ҳагәышь-иԥа Аслан. Иара аӷа ихыҵ дацәымцеит. Уи хьаа духеит Рудик иԥшәма ԥҳәыси иареи рзы, аха аӷәӷәара аадырԥшит. Рудик, ԥсаҭа бзиа ҳидашшылоит ҳа ҳанааи ҳлаӷырӡышо. Уара сара даҽаӡә дсымоуп. Сызқәгәыӷуа, аӡәаӡәа збаз иҭахаз убарҭ шәрыдышшыл, сара уамак сақәшәеит ҳәа, ҳара ҳгәы ирӷәӷәан, убас ала ахаҵа бзиа иакәын. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала Рудик Ҳагәышь ҳтәылаҿы иҟоу аҳәынҭқарратә дачақәа дреиҳабны дҟалеит. Иара напхгара рзиуан быжь коллективк. Убарҭ зегьы еидкылан аӡәк еиԥш аус руртә аҟаҵара илшеит. Рудик Ҳагәышь ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы ибзиан дырдыруан, пату иқәын, иҳәоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьчара амаҵзура аиҳабы Кочубеи Чкок. Ицәгьын иашаҵәҟьаны аибашьра ашьҭахь асасдкыларақәа. Аурыс ҳәынҭқар иҟынтәи иаауаз асасцәа, адепутатцәа, аминистрцәа, насгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәгьы усҟантәи аамҭазы иаауаз аделегациақәа. Усҟантәи аамҭазыҳәаны аурыс ҳәынҭқарс дыҟан Борис Николаи-иԥа Ельцин. Иаара Владислав Григори-иԥеи реиқәшәара Мысра Гәаздач аҟны. Аизарақәа рышьҭахьы еиқәыршәатәын аԥсуа чеиџьыка. Уи Хагәыш Рудик Митәуа-иԥа ирабочицәа, иповарцәа, имашьына багажник рҭәны ирхион, аԥсуа чеиџьыка цәыригон убра. Ҳтәыла анҭыҵгьы деицырдыруан, Урыстәыла аиҳабыра рҿы дыздыруаз рацәаҩын. Изааигәаз иҩызцәа иара иԥсҭазаара алҵра гәалсра дула ирыдыркылеит. Рудик Ҳагәышь акыр шықәса дыздыруаз ԥхьатәара иҟоу аинрал алеитенант Михаил Фетисов иазгәеиҭеит ирыбжьаз аиҩызара атәы. Сегодня ушёл мой друг, с кем мы по жизни 50 лет шли. Мы общались, мы встречались на абхазской земле, гостеприимной красавице земле, на этой маленькой жемчужине Черноморском. Мы встречались вместе в институте, когда заканчивали Шахтинский институт, он назывался так, технологический институт. И вот так вот 50 лет мы вместе. Не было такого года, чтобы мы не встречались. Не было такого года, чтобы он не был у нас, ну, на Дону. И не было такого года, чтобы я здесь был. Это был друг, это был, ну, это боль моя, что сегодня я с Рудиком прощаюсь. Поэтому я приехал специально, чтобы постоять вот здесь. Рудик Ҳагәышь иҭынхеит ҩыџьа аԥҳацәеи иԥеи. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы дуаҩыразны даанхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.